Ram mi tëkdu kä jɛn bia tëkɔ. Kuoth ɛ nhɔk kä Kuoth ɛ buɔ̱m. Hallelujah. Tin kɛl kɛ Kuoth Nhial, tin ci li̱w rɛy kɔaŋ lo̱k kä bi jɛn. Hallelujah. Hallelujah, Baba. Ya, mi tëë ram mi cɛ ben bɛ ku cɔp lɛr. Tɛmɛ jakä thok Kuoth. Nak kɔ kam duŋni. Nak ni rɛy thɔr biɛli. Li̱w gaat kɛ mɛn jaŋ. Ko ci ruic kɛ thok Kuoth. Tɛmɛ thok Kuoth. Nak kɔ kam duŋni. Nak ni rɛy thɔr biɛli. Li̱w gaat kɛ mɛn jaŋ. Ko ci ruic kɛ thok Kuoth. Lɔ dɔrɔ mɛ Kuoth. Dɔrɛn kua yaken. Dɔrɛn ci thɛ ruic. Dɔrɛn ci thɛ ruic. Ci ruac kɛ cuɔ̱nda. Kɛn bo̱o̱th kɔ kaniɛn. Ma nak kɔ ni wandiɛn. Thilɛ duɔ̱ɔ̱r mi ŋa̱rkɛn, mit kɛ wä kɛn. Kuoth cak kɛ cak kɔn, yasin guicɛ kɛn diaal. Haleluya, Baba. Ya, ba kä ma latdä. Ba kä ma latdä. Thɔŋ ci yɛn ma ci dee nɛn, min cä bä. Ya, kɛ kui̱ situation kä min jɔɔc jɛ tuɔɔk kä Gambɛlɛ. Yakɛ dɔran. Kɛ mi yakɛ nɛ kɔn. Rɛy muɔ̱n kä Gambɛlɛ, kɛnɛ rɛy röl diaal kɔ̱kiɛn. Tin yakɛ kɔn thin, including South Sudan. Ya, message dɛn ɛmɛ wee kä Nuer community leader ni te kä Western world kɛn diaal. Yɛn kua̱r Nuer community ni diaal tin jɔɔc ci ro̱o̱du a diɛ lar bi yɛn cuɔ̱ŋ wi̱i̱ Nuɛri. Tin ci ro̱o̱du lar bi yɛn a kua̱r ti bi Nuɛri ruac. Ɛŋu mɛ yak a do̱run ɔ kä ti yɛn thi̱n cia lar bia cuɔ̱ŋ nhiam Nuɛri, bia rik Nuɛri tin tuɔɔk bia kɛ wi̱c. Riɛk Gambɛlɛ mɛ cɛ kulɛ ti thi̱n kɛ gua̱a̱r ni̱n ti. Kä situation in tuɔɔk kä Gambɛl, mɛn yak kɛ na kɛ jɛ ɛ duŋ mɛcni. Kɛ ɣöö ŋäc kɛ jɛ Nuɛri te kä Gambɛl thilɛ kɛ mɛc. Kɛ yɔc cɛ tuɔɔk kä dee kɛ tekɛ mɛc. Bi kua̱r ti la kua̱r Gambɛl bikɛ order yɔr piny ba mɛc ba kɛ ben collect te ni kiɛn. But why you guys are not doing anything? Yɛn kua̱r ti la kuäär Nuer community lɔŋ, lɔŋ, lɔŋ. Yɛn kua̱r tin ci ro̱o̱du lar raar rɔ dua jiɛc duëël lueeni bä Nuɛri bä kɛ la ruac ɛ walɛ. But i̱ yɔc ci duŋ Nuɛri cɛ tuɔɔk i̱ yɔɔ. Ci yɛn action bi take that serious. Mɛ la rɔɔdɛ kä Gambɛla right now, go̱o̱rɛ action bi serious. Ala wä jɔw gi̱i̱l a kɛl. Kɛn a buɔ̱n a kɛl cikɛ ro̱o̱diɛn unite ɔ ɣöö nɛnɛ bikɛ Nuɛri nä kä Gambɛl. Ɛŋa tekɛ majority mi di̱i̱t ɔ kä US kiɛ kä Australia kiɛ ni gua̱a̱th ɛ canɛ wä thi̱n ɔ dɔɔr raar ɛ guɔ̱mɛ majority people kɛ ŋa̱ni. Ciɛ kɔn Nuɛri. Dee kɔn leny ɛ bɛr raar guɔ̱mɛ kä ŋuɔ̱t ɛ leny kɛn kɔn rɛy wec kä Gambɛla kɛ mɛc. Kɛ mec ti naŋ kɛ yio̱w kiɛn ni kä US. Come on. Kä yɛn kua̱r Nuäär community mi cɛ ku jɔɔc ɣöö cɛ jɔɔc ɣöö cia nhɔk ni ɣöö bia title bia kä ruan. Kiɛ bia kä ɣöö. How about yɛn kua̱r thuk duëli yɛn ɛni? Mɛ la kɔn ɛ nhɔk ni ɣöö banɛ jɛ ga̱a̱c ɛn duɔ̱ɔ̱rɛ banɛ jɛ ga̱a̱c ɛ bɛ wä cop ni pek ni kɛ cikɛ mɛ jɔɔc jɛ cupɛ gua̱a̱m mi jiɛɛk ɛ ni right now. Kɛ ɣöö we just try to collect news ni, but ci kɔn ɛ go̱o̱ri banɛ action. Banɛ jɛ tɛk. Banɛ go̱o̱ri ɣöö banɛ jɛ liŋ i̱ ŋuci tuɔɔk ɛ wa i̱ cɛ tëëdiɛ. Ɛŋa ni ca näk tɔ? Is that all? A jɛn gua̱a̱th ɛn bɛ action nan bɛ ti thi̱n banɛ liŋ ni kɛ kɛn information. But ci kɔn action mi na. Ca dhol Nuääri diaal ca kɛ däk rɛy muɔ̱ɔ̱n kä South Sudan. Ca Nasir ca jɛ ba̱ny piny kɛnɛ Ulaŋ because thilɛ dɛy mecni. Right now ba rul bunyni ba jɛ ben nyɔk a ba̱ny piny right now because thilɛ dɛy mecni. Kä thilɛ ni a pua̱nykiɛn kɛn mec bɔ. Why? Why are we doing this? Ŋu jakɔ ro̱dan ja yakɛ jiäk nɔmɔ. Ci Kuoth kɔn no̱o̱ŋ raar guɔ̱ɔ̱ni for reason. Kä ɣöö dee kɔn la dee kɔn bɛ la dee kɔn mɛnɛ back up kɛnɛ kɔn fully. Bi kɔn kula luäŋ nɔ yɔc cɛ jɔɔc ɣöö ca na däk ci buɔth na näk kä banɛ kula bɛ go̱o̱r i̱ yio̱w kuan. While we cannot even prevent ɛn ɣöö bɛ happen. Ɛn ɣöö ba na woc gua̱a̱th nyuuridiɛn. First. Cia yɛn kua̱r Nuääri. Tin jɔɔc i̱ tekä America, I know US a guɔ tëë kua̱r da̱ŋ rɛw. A kuäär kɛl ɛlɛ mi nɛn ɛ cɛ rɔɔdɛ jiɛc cɛ wä kä live video cɔl ɛ luäk kä ɣöö canɛ te da̱a̱ ruɔl gua̱a̱th kɛl. Kɛ mɛ tuɔɔkɛ ni i̱ jɔɔc i̱ tuɔɔk ro̱o̱l la. A kɔn ci lɛ li̱em ni ɣöö ba nɛy ni tekä Gambɛl i̱ bikɛ puɔ̱t. Bikɛ ro̱o̱diɛn lɛ wä lath kä kɛm rɔ̱diɛn bikɛ wä ti thi̱n. Banɛ lɔ kɛ lɛk ni ɣöö bakɛ go̱r bakɛ wä lor kɛ buɔth ɛ näk kɛ kä kɛm. Wal cakɛ woc duëlikiɛn. Ɛmɛni yɛn kua̱r Nuääri ti kɔ̱kiɛn ti ti rol ti go̱o̱l. Cikɛ mɛ ta̱a̱ thil rol ɛ ŋa̱c yɛ tëë kuäär Nuäärä. Jacɛ ro̱o̱dun. Do something about this Gambela situation. Ko̱r bär cɛ di mɛ parɛ ko̱r South Sudan mɛ nyieeny ni kɔn kɛ kumɛ. Mi yɛ ku jɔɔc i̱ nyieeny kɔn kɛ hali right now cikɛ ro̱o̱diɛn equip la ɣöö ci kɛn ɛ kumɛ. Because ci nɛɛkiɛn cikɛ lät ɛ kɛ kɛɛl cakɛ mɔ yio̱w ti ro̱ŋ. Cikɛ mɛ di thɛk thiak ci kɛn kɛ kɔk. Banɛ kɔn ɛ tämɛ ka ko̱r kɛ Gambɛl. Cä come across one of the video nɛy di cop ba kɛl ɔ ba däk lɛ kɛn ɛ ro̱diɛn ɛ rol kä Michael. Nɛ ba däk mi kukɛ ro̱diɛn lɛ rol kä Michael kä kuakɛ lɛ banɛ nɛ wäl. What can they do? Ɛŋu dee kɛn ɛ luäŋ ɛ nɛ Michael ja̱ tin kä ram kɛl. Nɛ bärɔw dee kɔ̱kiɛn ka baŋ thilɛ kɛ mec kä ban kɛ kɛ. What can they do? Ɛ? Kä mi ci kua̱r Nuäär community mi jɛ pa̱k ɛ ɣöö nɛnɛ thilɛ mi bi kɛn ɛ lät kä kɔn. Kä yɛn kua̱r thuk duëli. Ɛ nɛy dee guil thok duëliɛn. Ɛ nɛy te guil community diɛn mi la thok duëlun. Bia kɛ ciɛk ɣöö wä yɛn i̱di ruŋ mɛckun. Mi cɛ jɔɔc ɣöö nɛnɛ ci Nuäär community thilɛ mi bɛ la̱t. Ɛ cieŋ lɛl kɛ ni jɛ tɛk kä America te ɛn family. Ɛn family ɛ ca dee lɛ lɛl i̱ jɛ i̱ gaat. $100 mi canɛ jɛ duec kɔn diaal. We can do mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ. Dee yakä mɛ dee rɔɔdɛ wɛl kä kɛɛl cieŋ ɛ 1 year cɛ dee na. Ya kanɛ go̱rä bä jɛny kä video ɛlɔ̱ŋ ɛ jɛn mi cɛ nɔmɔ ni go̱rä ba kä video kɛ jɛ nɔ. Ya ta̱a̱ duɔ̱p walɛ ti yakä kɔn ciɛ ma̱a̱ri. Ci leader ni kɔn ɛ jakä ja̱ ɣöö cɛ cuet ɛlɔ̱ŋ puɔ̱nydan. Ci leader ni kɔn ɛ jakä ja̱ ɣöö cɛ cuet ɛlɔ̱ŋ puɔ̱nydan. Ya yɛn ɛ tin jɔɔc i̱ te kä Gambɛlɛ, please. Kua jal kua jɛ kap cuɔ̱ŋ kam duŋni ti jiɛk. Mi ji̱ ram mi jɔɔc i̱ thilɛ mi te tet kä duudu cu rɔɔdu naŋ ko̱o̱r. Mi thilɛ mac mi jäl kɛ ji̱ kɛɛl cu rɔɔdu naŋ ko̱o̱r. Cɛ mɛn ci nɛn mɛ daan ni nɛy ti cop ba kɛl kiɛ nɛy ti cop ba däk kä jäl kɛ mac kɛɛl. Bɛ jɛ ma̱a̱th. Dee lɛ ŋuɔ̱n ni nɛy diɔ̱k. Dɔ̱ŋ bia rɔɔdu lɛ wä ɣaar mac kɛl. Kä ji̱ tɛ̈r. Ya bɛ cɛ ma̱a̱th. Yɛn ni ti da̱a̱ wec tin la Nuääri tin jɔɔc i̱ kumɛ lɛ ti tin i̱ kun, please, luɔrɛ ji̱ Gambɛl. Kɛn i̱ duɔ̱ɔ̱p ɛ dee yɛn a lat kɛ yɛ. Ɛn a kɔn Nuääri kɛn ko̱r ɛ jɛl kä gua̱a̱m mi nɛn an mëëdan. Try to do something. Yɛ nan kɛ yɛ liɛŋ kɛ wä cia duɔ lɛl. Kucä mɔ ni jɛn bi video dä bɛ pek nɔnɔ. It's very sad. Mɛ lɛ rɔɔdɛ kä Gambɛl. Ciɛ mɛ gɔaa. Ciɛ mɛ gɔaa. Mi ci kumɛ cɛ rɔɔdɛ ku gak duel jɛn ku kɔn a go̱r wänɛ ɣöö dee kumɛ. Dee Nuɛri lɛ min pal pursa mi tɔt kɛ bär. But right now thilɛ nɛ kɔn mac. Kä nɛy dee te dee wec kɛ tɔ̱ nankɛ i̱ bin dhɔk bi kɛn dundiɛn bi kɛn a ɣɔn. Jiäkdiɛn kɛ Gambɛl bɛ jɛ math. Ya kɛ kui̱c ɛmɔ jɛn mi go̱o̱rä bä bɛ lat ya cɛn thilɛ mi dɔ̱diɛn bä bɛ lat ni jɛ ɛ jɛn mi cɛ kɛ nɔmɔ ni cɛ lɔcdä cɛ jɛ yar ɛlɔ̱ŋ. Mɛn cɛ video ni cɛ kɛ view mɛn kiɛrä. Ɛn ɣöö kul na ci na ku loth ko̱r mɛ naan but kɛ thi̱n. Kui̱c ɛmɔ ni ɛ liak a te kuth ŋuɔ̱t ɛ kuthdan gɔaaɛ kɛ ŋuɔ̱t ɛ cuŋ ɛ kɛɛl kɛ kɔn. Kɛ thilɛ ko̱r i̱ canɛ tuk kɔn Nuɛri ɣöö nɛnɛ banɛ ɣa̱a̱k ɛ bär rɛy Gambɛl. They started. Ci kɛn a lat so many time ɛn ɣöö näk kɛn kɔn, näk kɛn kɔn, näk kɛn kɔn, näk thor biɛli mɔ cɛ kulɛ tekɛ how many time. Ci kɛn ji̱ kumɛ ti ni̱n ti kulɛ näk kä Nuɛri ni wen. Kä ka̱n kä mɛ col. Lɛ kɛn a rep mi kɛ nyɔk kɛn a. Ya kɛ kui̱c ɛmɔni cɛ gua̱a̱ bä video bä jɛ ku gɛk. Ya duunä ben kä jɛn jɔw mɔ ɣöö kɔn Nuɛr community ti te raar. Ci Kuoth kɔn no̱o̱ŋ raar ŋuan ɛlɔ̱ŋ tuk duël kɔn diaal kɛ reason. Kɛn ɛ kɔn no̱o̱ŋ raar baŋ kä Kuɔth bi tëkdan bɛ gua̱a̱ guɔ̱ɔ̱k kä bi tëk ciɛ manä kɔn bɛ bɛc guɔ̱ɔ̱m mi kä Africa. Lat ɛ duɔ̱ɔ̱r liɛŋ kɛ very soon emergency meeting cualɛ jɛ. A cäŋ thilɛ meeting i̱ cia cɔl cia yɛn muktab cia wä kä live video. Ba message du liŋ from there too. Bia lat kun lɛ jɛn ka go̱ri dee ŋuak lɛ rialikä bia kɛ cu ja, bia kɛ cu select wi̱i̱ni ti bia kɛ select ti. Wa, ciɛ marɛ. Yeah, to be a leader, wi̱cdɛ bɛ dhil ti cuŋä kɛ riɛk dhɔaarun. Mi go̱o̱ri ɣöö bi ji̱n a leader bi riɛk, wi̱cdɛ bɛ dhil ti nhial. Kɛn riɛk a ci rɔɔdɛ jiɛc nhial a rɛy döör. Kɛ ɣöö bi cuɔ̱ŋ nhiam Nuääri cuŋ ni ji̱ nhiam döör. Ci cuŋ ni ji̱ nhiam thok duël kɛl. Ɛ mi ci duɔ̱ɔ̱p bi nhial rɛy döör di wi̱cdɛ di jɛ ka̱p cuɔ̱ŋ. No, it's not it. Kä mi yɛn a lätdɛ already kɛn ɛ ni liŋ ni jɛ kä thank you. Kɛ kui̱c ɛmani liak a te kuethdan. Bä rɔɔdɛ ku woc kä video. Ɛ jɛn mi cɛ kɛ nɔmɔ bä kɛ anɛ kä live. Wä cɛ mɛn ci tuɔɔk kä Gambɛl cɛ lɔcdɛ cɛ jɛ ya. Ɛnɛ kuethdan te liak. Tayɛ kɛ mal. Bia lɛ luäk kɛ share kɔ bi kuar kɔn ala wecek. Di̱n kuar ɛlɔ̱ŋ ti la kuar thuk duël kɔn. Ɛmɛni kɛn kɔn individual bä go̱o̱r kɔn ɛ. Ɛni liak a te kueth, thank you.